12 dzyl. Ich auto podjeździł ju pod stanowiście pasowi kontrole na niemieckiej grańce w Kolbaskłowie, ciej colnik płekozł im ranką, że mają zjechać do kontrole. Ja to załatwia. Rzekł cierający auto amacej do 2 swoich pasażerów. Ciej kontrolera kozą Macejowi łedemknąc kofer auta, złapał so chłop za głowa. Tu są slecha dat col. Za dorsza! Macej schytrzył. Ja, dorsz, to doch je lachs. Wejle, jo, laks, leno, że me to na gesięci wiezemy. Macej udował głupi głę. Geszenkę, ja? Drangłe, Ordnung muss sein. Trzeba było mu zapłacać. Dobrze się to do schudkłe szło, bo w dredzim autole żdale jeść 2 dresze, a 1 brudka z wszystkich 6, co webre lesowna ryza. Jachele do Groningen w prowincję Frizjo w Holandii. Miele ich prosiony dzeja, że narodny głe fryzyjści głe party. Łeni bele zrzesiony w nordowym dzylu kasiepsko płelści głe zbrzątwieni głe. Dla Arama, Amandusa, Beate, Benjamina, Karola, Emaceja ta ryza miała tyś bez początka wiele wspólnych zajmów. Póki co kłeśtała ich już 100 ojrowici. W Groningen, łekrum przydnictwa Narodne Fryzyjskie Partie, żdyl na nas kasiepsich wanoźników slywk kreśtowście. To był dziejisz Solidarność z Poznania, co mój komunistce dale biliet w jedna zepadną starna, a ci zaciun sa wojnowy stun. To był dziejisz Solidarność z Poznania, co mu komunistce dale biliet w jedna zepadną starna, ci zaciun sa wojnowy stun w Polsce. Slywk widzyl między kasiebą a fryzem ma wiele wspólnote wiedzyl tyś, jak baro kasiebom przede so znanie pryw miesiąców sposoby ich dzejaniłe w rozmaitych demokracjach. Przez wszystkie 3 dnie betnostce kul fryzów nie było dech ni żadne sztute zmarnowynyłe. Byliśmy wszyscy derch w jednym gangu. Jem już zęty kamera, jem próbowali skrącać najważniejsze momenty. Bez to derch jem łestywyl sludę za wszystkima. Fryzom to so nie widzalo. Komietyśnie, ale co je tym widzę, chcieli jem choć zatrzymać na kacetach SVHS, żeby pokazać innym. Fryzyjści radio, telewizjo, Akademia Nauki, Narodno-Książnica. Narodny Fryzyjski Part ze swoimi przedstawcami w sejmiku prowincję. Wespółrobota z innymi miesięcami w Europie. Ale tyś tociel z małyma wsama, gdzie naprzód przestał jeździć autobus, potem mu zamkle szkła, a potem mu wyjechali z nich wszyscy młodzi mieszkańcowie. Asymilacja niderlandzkiego języka, odchodani od fryzyjskiego. Ale tyś na każdym kroku wisząco fryzyjsko fana, a mocno swiąda apartnostce. Kto chce widzieć aciec, na taci wanodze dowie so a uzdrzywicy, jak w uniwersyteckich ławach. Glodzejarzów nordowy głedzyla KPZ, na ryza to był czas do zdrzenieni głę do roboty nad zina cienia ma w juwernoce kasiebów, a początku płediący głę stare, łe zmianę w płezdrzadku na regionalną reśno tak wysny głę zbrzątwieni głę. Amandus, możesz te napisać na stanowiście? Wiecie, Karolu, to, co my gadali w drodze z Groningen dedom, jo? Że chcemy, żeby zbrzątwieni zajmali się w pierwszej rydze kasiepścima sprawami, języka, kulturą, juwernetą, a wespółżyńщина z subregionami, żeby my stworzyli na Pomerską Federację, na klinie terny w siedcem, gdzie my budowali na ją Pomerską chęć. Genau. Powiedz, co to jest zysę do Benjamina. Graje? No musi grać. Myślisz też, że oni no to pójdą na KPZ? Jeść trochę, ale my ich przecesniemy. Ciute łedeje Gerata, żeby my zaczęli robić z każdego roku łeblato zjazdę kasiebów. Zjazdę? Ta ci piknicie? Jo, to są lezą dze widzało. A jak łyzdrzą wiele na je, to coż w nich zagraje taci głę, że pójdą za kasiebizną. Widzisz te, Karol, to co dobrze zloży jest z tym, że od przydnego roku kasiebiem dą administracjowo w jednym województwie, co so nie zdarzało od 100 latów. Jo, chcemy mogle pokazać, że my jesteśmy jedno tu. Ty da pisać. Do uciecłe. Do uciecłe. Transkasubia stojała ju na Banhowie w Chojnicach, ciej pierwsi i pasażerowie, łecemnicą, wchodele następnie trapów piętrowych wagonów. Trochę później, prawie równocześnie, wjechali przed Banów służbowi autołeb płemerścich notablów. Dla nich była przerechtowuno salonka, richtig paradny wagon.
Do niego Beniamin prowadził tere marszałka Sejmu Michała Płaziewścigłe. Zaraz katyś przewita ległe Karol Kilwater i Gerat Szemlewści. Panie marszałku, prosimy. Tą salonką pojedzie pan dzisiaj do samego Helu i to w doborowym towarzystwie kaszubsko-pomorskich samorządowców. Dobrze was wszystkich widzieć razem. Łedrzek marszałk, któren doch przed tym był w Gduńsku pierwszym niekomunistycznym łajełedu. Razem i w jednym województwie. Prawda, Karolu? Tylko dlaczego pomorskim, a nie kaszubsko-pomorskim? Panowie dobrze wiecie, że spory wokół nowych województw trwały do samego końca, do chwili głosowania w Sejmie ustawy. Nie można było inaczej, bo zaraz podnosili głos zwolennicy utworzenia dodatkowego województwa środkowo-pomorskiego ze Słupskiem i Koszalinem. Poza tym, co na to powiedzieliby kociewiacy? Należało dla dobra sprawy odłożyć kwestie etniczne. A czy będzie, pana zdaniem, panie marszałku, w niedalekiej przyszłości szansa na zmianę nazwy na kaszubsko-pomorskie, gdybyśmy o to wnioskowali? Proszę wszedł cich sadnąc, cuch reszo, kapelarz nie! W jednym sztuce left przesiał zwanci sygnalu lokomotywę ediobelścich skrzepiców, a na to wsiedkłe nasiedł co głos Zygizmunda Adlera, któren mnie nic tobie nic zaspiewał. Tije nasza zemia, Kasiebów ojczyzna, bo to ty są nasie, kłechany Kasiebę. To ju było płegotce, nikt nie brekłewu nikłego proset, żeby so przełączył. Spiewele w siatce w salonce, a spiewał cały ban. A na kłeźdym banofie pod drogą dochodele ledze, co ryd chcele jachać, żeby ten dzień przeziec w jednoce. Z czarno-żółtyma fanama, ze stanicama swoich partów KPZ, z banerama kryzowych samorządzenów, a toflama z merkama kasiepścich miastów a gminów. W żółtych albo czarnych kłeślkach, w folklornych ruchnach, z muzykańtama a swójścim jedzeniem. Łez płegłe dawnicim nie przepłominał, ale pińcowi głę wiodra. Taci był deszcz, co jak so ciasa godo przesiedł z młeżygłe, a wiało jakby sojaci kasieba płewiesy. W tej deszczawie bana wtociał aso przed samą bina ustawioną na wałochronie ilści promenadę, z chterny łedmiku so widzenk na gduńści wik. Jegłe łede było młecno niespokojny. Tak młecno, że ilści łegnia, że cały reno płetkłodele miechę z pioska, co bebina, że ciasa nie wpadła w łeda. Jo, do końca nie było wiedzieć, czy zaplanowany, przerektowany transmisja zjazdu Kasiebów w dredzie programie polskiej telewizji Sołudy. Jem dozyryl wsiadczyły na placu, a derch byli bleze nane tormentiew. Dyrektor ci TVP łotterny wsiadkło Tereza naligała. Czy przygotowany jest koncert tercetu egzotycznego z plaży w Ustce z ubiegłego roku? Spytał Asonana, kierownika produkcji, a ten rzekł krótko: tak, mam go w razie czego. No, ale przecież się rozpogadza, pani dyrektor. Amandus czuł so trochę jak łucznia, co mopeżna przez krobuny. Płecle doch zapłegłe dałem nie mógł, ale doch kto inny za tym wiodra stoją, a jakby chcął płekazać, że bez niego nic co nie może płedzejac. Bo jak leno w Puerce płekazał so wojskowi młetorowi byt, co przewiózł z Gduńska arcybiskupa Tydora Wrocławścigłe, a ten płestawił noga na ilści zemie, wiater przecech, a przestało padać. Jeśli nigdy jem, że tak gorąco nie witel z biskupa. Ale nie było to za długo warac, bo jest bane, zaczynają wychadać, a muś było tereska ima sztucek dać łece. Ci biegł w przód, Emil Bina. Jednym łeka i widział, że tym kul lewy kulisy stoi Anna Kłetowska. Tery je byli ciasto spokojne. To od dziwcia przepileje, żeby na binie było wsiadkło rychtych. A belo. Polskie łyzdrzela Kasiebów, które pokazale, że są młecne w jednoce, a rozumieją belno so bawić.